Hi guys, good afternoon everyone. This is my son Duet when he is still 8 months old. Karon 3 years old na ang mga anak na si Duet. Bago pa lang nag-birthday ato ni aging adlaw. Karon pa na ko nakita na iyang videos guys nga kani nga bata pa siya, wala pa abot og buwan. Mao nga ako siyang gi-upload karon para makita sad sa uban ang iyang pagbata pa. Kay karon 3 years old naman siya. Cute kayo si Duet guys. Oh, si tanaw-tanaw sa palibot sa amo ang gikanan nga restaurant guys. Nagwato mi ana sa among order. Mao nga nalingaw siya og tanaw-tanaw sa palibot. Diya na dapit sa may plaza guys sa Kikidi. Diha mi sa ibabaw ni pwesto sa amo ang lamisa para makatarong siya tan-aw sa gawas. Para ma-enjoy sad siya para di maghilak kay kini siya kusog mo hilak basta Thank you for watching. maayo ang ihanggi.